Part 4. Perseus gets his outfit. Perseus, ubi haeca divit, ex insula disgessit, et postquam ad continentem venit medusem quae sivit, diu frastra quarebat, namque naturam loci ignorabat. Tandem Apollo et Minerva viam demonstraverunt. Primum ad Graias sororis Medusae pervenit, ab his talaria et Galea magicam accepit. Apollo autem falcam, et Minerva speculum dederunt. Tum postquam talaria pedibus induit, en aera scendit, diu per aera volabat. Tandem tamen ad eum locum venit ubi Medusa cum ceteris Gorgonibus habitabat. Gorgones autem monstra erant specie horribili, capita enem iarum anguibus somnino contecta erant, manos etiam exare facta erant.